Nijang Karbi Anglong todap adap malom pen arve kejang kethepik ajok Jengkha Telehor dolong lapen adung arai ahem malom langkangri. Ahem ahemphu pen kepachinidun ateng ke todap adap pen arve kejang kethepik ajok ahem lang kanglum ajok kedun alang kesok adim barpi lapen barso kedo adim haihui tame langsi inglum-etlo. Lapente Telehor aroi adolong kave ajok lang kethe ahut rat atum kedam kevang tame kachepchap. Labangso adolong kave aphuthak rat atum pherangke achetai pen aphong aphong KAAC CEM aphan lamthe chepaklang ponlo. Bonta kelang kevangve ajok rat atum kedam kevang kachepchap chetong nang. Kheroni pen Edward. Kejun alang adim ta inglumdetlo di. La kejun alang adim lo meni yo. Oh, oh. Dak si nanglitum kachinglu chingthi kejun alang kadokave lo di la. Oh, dak si kachinglu chingthi lo, dak si kejun lo. Oh. Hala lo tin keto yang mana, hang tau. Nang inglumpidetlo di? Oh, dak kali. Oh. Nang inglum lo. Kema osa kavem ta kali la, kejun ta kali la. Dana jun kali la. Dak ke kopi sangho hem lo ho? Hangcho. Hangcho hem di. Hangcho hem do la. Oh. Komantu pen lo labangso alang kanglum ke? Padap pen. Padap pen di. Kopi ha? Oh. Oh. Phangcho hem ke kopi koson lo amen dak ho? Longsing Phangcho. Kopi ha? Longsing Phangcho. Longsing Phangcho di. Oh. Oh. Pada neli men mai Kave Ronghangpi. Oh. La voroi abang nang inglumpi laplo di? Voroi ta avelo, latrine ta avelo. Latrine ta chokim ke asa o chokim chom ta avelo. Ini lo. La, ko-an apor ma nangtum hem la, lang kanglum kadokave ke? Baji 10 lang. Pe todap baji 10 pen? Oh, todap baji 10 pen. Oh. 10 pen lo, non kejun alang ta, neli ta lang ta jun avelo. Pare vo ha kan ta chibeng thai ta avelo, jap ta avelo jun. Dak ke kopi ahem aphan nangli po? Longsing Phangcho. Longsing Phangcho hem di. Ante labangso atovar ke la ke pu la ke konat lo acheleng atovar laso labangso, labangso atovar ke? La ke Hamren. Hamren Dongka lo di. Oh, Hamren Dongka. Oh. Kolonga. Baithalangso. Ante laso ateng alang kethe ateng pulo tangte labangso atovar rat atum kacheleng kevang lahai kedam kedam siksak se ma? Kedam kevang siksak se ma? Siksak lo, hadak un-edetlo kedam-edetlo, bus ta dam-edetlo. Oh. Bus ta dam-e, jat ta dam-edetlo. School osomar dam-edetlo. Nelitum ta lang osa ta avelo. Nanglitum kejunji alang abos, oh, abang lang osa kesiksak ta dokok. Latrine dodam athai avelo. Vo chebengji, phak chebengji athai avelo. Jat ta osa avepin. To labangso tovar along labangso dolong avedet ajoine lo ma non ke monit atum kevang kedam kesiksak ret ke? Aphongting. Dolong avedet ajoine ta la aphoi tin ta lason lo. Aphongting alang athe ta lason lo ma da? Lason lo, avepin lo, lang athe ta nanglumdetlo, lang ta jonlonglelo, chiklo chiklo ta jonlonglelo. Sorkar atum dak labangso dolong keselamji aphan thang nangli chinine ma? Dak keselam. Bang achok thang ami atum nang kedam lo. Anke dolong an bat des non neli hem ta awostha avedet. Nangli men ke? Longsing Phangcho. La nangli, non la nangli hem lang kanglum aputhak nang kopilo kopiji, kipuji? Kipuji mane pusita kopula ne bang nangrap, te nangrap, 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 te nangrap asonte me no, lake. Non neli theklonglo kejun alang adim ta lang lumthiplo. Methang si sorkar along seta isi alang thilong seta ring puta chohang seta nangpi, lata methang mena si chihut. La lang kejun alang ta nang methang si chihut. La-an si chobar ilo ni pai beda lo. Sima. porhe chengchilang. Accha, la non labangso alang kethe ajok la tovar ke, labangso tovar la non lang kethe dolong adunglo nangli hem ke. Labangso dolong kaselam aphuthak nangli kopilo puji, dolong avedet apotsi kaike alang kethe ta lasonlo ma dak? Oh, la dolong avedet apot lo. Laso alang kethe la. Arve kejanglo pulote. Arve janglo te lasonlo. Oh, labangso tovar chehalat longlelo. Oh. Chini si longle kuchek si dondon si sumar school do ta keroi pon kebap pon long dak ke anuk wing iti ke ante la. La bera bayan ta chini nge lang pon ta dolo. An do mati. Ko la solai pon bojas ta o pon ya bai pen pen pon de. Lai do na tum dolo. Aphrang dolong do ma na? Do. Ningkan ko-an lo non dolong ave ke? Ningkan 15 so si chelo. The ahormu abang ke non laso dolong avedet ajoine penang rat atum kasiksak dolo. Siksak piklo sar lake, hedi rat atum kasiksak ke laso dolong avedet pen hedi. School osomar ta hedi ada anjing ton ton ko. Jongsi pine thengpi sita che sita don pipe pulote. Lasi ako inut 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 nangcheroi nangdam inut pulo dak. An ning sung pipe lo school osomar atum ta. Sorkar aphan labangso dolong aphuthak nangtum kapachini adi ding ulo ma lahai? Rang pen la bang tum vang ulo seta than un seta bang nang lahui kam klemkledet. Masa nang klem pipedet di. Dolong pini lang selam ete, kopi pilo nangtum kanahok dun? Ha? Kanahok dun kopi lo? Kan kanahok dun ni mene la, pini ni lahui go ke beng ya dim beng ya lahui ta nosto lo. Latrine hem ta pai bedan. Sorkar pada panang rap lagi.